Donald Trump Cainar visit gorónor fore Iran loiyóre hámaha larái cúru gorí félaibo héen hoitó saádde. Expert ókkole yían antas gorér kiyá, ehón Donald Trumpor acá óiye dé ki Iranoré honó Cainaye hátiyar denné. Riporte hoitó saádde kiyammatta Iranor uore etek óibo, US adde Israilor torfóttu. Aijja óilde 14 Me 2026, din óilde bicíbbar. Aijjar riport motafek yían zana zadde. Foóila cúruttu añára Press TVr riport yíanoré sai. Press TVr riport motafek yían zana zadde, ze uggúa IRGC asé, íbaye hoitó saádde ki, Strait of Hormuz bái honó hátiyar USor añára zaito nodiyúm Arob decóre, zere zere USor bes asé ére. Arekkán riport asé dé yían óilde Al Jazeerar torfóttu. Al Jazeerar riport motafek yían zana zadde, Israili ze hodin West Bankor mazé, Filistinor mazé, gór ókkolor mazé, zaga ókkolor mazé kobza gorér, e kobza goróiya ókkole Filistini manúic ókkolor uore etek gorér hoódde. Filistini manúic ókkolor uore zulúm gorér, West Bankoré zetóto kobza goríbar kucíc gorér. Toi ze zulúmor zoriya becá-becí manúic duk far héen hoitó saádde. Arekkán riport motafek yían zana zadde, Pakistánor ze uggúa Prime Minister asé Shehbaz Sharif, íba muúntu 23 taríkka Me mácor Cainar mazé aibó héen hoitó saádde, 3 din foijjonto Cainar mazé táibo. Tóile ar torfóttu añára yíano dekídde, Iranor ze uggúa Foreign Minister asé Abbas Araghchi, íbaye Indiyar mazé visit goríbolla bóliyore aiccé. Ar torfóttu añára yíano dekídde, Israile Lebanonor uore zobordós hámela gorát asé, zeén niki onorá bídiyor mazé dekór. يا إمام علي. يا إمام علي. Ehón foijjonto Lebanonor mazé 10,000 foijjonto gór ókkolóre lussán goijjé héen hoódde Israili fouse, IDF e 10,000 góror uore bumbari goijjé héen hoitó saádde yá. Toi arekkán riport motafek yían zana zadde, The New York Timesor riport motafek, Cainaye aijjó foijjonto yían duadi gorédde Iranoré keéne hátiyar di feçaibó, keéne hátiyar ókkol dibó. Oinno ekkán tisára decór modot loiyóre, tin lombor decór modot loiyóre, tin lombor decór modot loiyóre mani eilla yá. Example, direct Iranor mazé hátiyar di feçai nofaríbo kiyá, Strait of Hormuzor mazé USor torfóttu bollok asé dé étella bóliyore. Tóile eén óit fare dé, mesalor mazé daháidde, Cainaye Pakistánor átor mazé foóñsaibó hátiyar, Pakistánottú ammattá Iranor mazé foóñsibó hátiyar. Éilla tisára decór modot loiyóre hátiyar Cainaye Iranoré dibó héen hoitó saádde yá. Tóile hálot loiyóre añára yían buzídde, Donald Trump Cainattú oónor fore expert ókkole rai dedde ki hámaha US adde Israile Iranor uore ammattá etek gorít fare. Hái cañs asé héen hoitó saár. Cúkuriya, aijjar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.